Makan di situ aja. Tuh. Bentar, makan di mulut. Yang ada nggak, Bang? Kenapa? Kopinya. Yang rasa nangka nggak ada, Bang? Mereka strawberry ya, gitu. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ngebendong kita nggak jadi. Mantap mantap. Dia kenyang. Apa rasanya? Nah, rasa durian nggak? Rasa durian, Bang. Manis apa kagak? Itu kayaknya tuh Manis, gue lagi pilek kan radang juga. Coba. Rasa durian. Manis. Cakep Bukan nih. nangka. Nangka. Duren Petruk ya. Durian Petruk. Kalau durian 3 mana durian 3? Ini daerah Jakarta Timur. Iya. Udah Adnan Saputra. Anjir. Lu Jawa, Bang, ya? Iya. Betawi. Betawi. Jakarta dicek. Tahu mana lu? Betawi Pasar Induk. Oh. Iya. Oke, ayo duduk lagi. Kapan? Duduk aja sini. Itu kopi dia, Du. Du. Kopinya tuh. Yang pakai ada laronnya kopinya. Kopi Habib ada nggak kopi Habib? Ada. Oh, nggak punya lu kopi Habib. Satu lagi. Tak dulu lah. Ini mau ini dulu dia. Ini tuh boleh ngobrol dulu. Bisa berebut. Gimana, Hep? Ini YouTube-nya apa nih namanya? Tawala tawala. Tawala tawala. Tawala Tawala. Oh, tadi udah dua orang kan? Manis, Sep. Mana, Sep? Ini guys, duren Petruk. Gue minta atuh ya gue mah. Kenapa bijinya gede banget ya, Bang, ya? Oke, coba durian lokal. Kalau durian bijinya kecil apa namanya? Durian lokal. Montong. Montong itu kecil. Jadi Ada itu potong lokal, potong Thailandnya. Nggak resep kalau nggak ada bijinya, Bang. Apa? Nggak resep kalau nggak ada bijinya. Orang yang punya biji. Ya iya, kalau nggak ada bijinya dikebiri. Ada kambing ya, Bang? Kopi enak nih ya. Kopi. Tanya. Cuma akal-akalan lu aja. Satu bangnya. Standar PCA nih lewat. Nggak tahu kata. Rasanya rasa durian bener itu. Asam-asamnya ini. Hah? Sini Ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita dapat telepon langsung ya kan dari Usman. Siapa namanya? Tommy. Oh, bohong amat. Oh, tahu nama Tommy. Dia Dandru dia kalau nggak salah. Peneliti dia di Budiasi. Ya. Jadi Tommy ini ya. Montong berapa tuh kilo? Montong. Kilo 60. Gua mau nyobain montong lu. Ya boleh. Tapi dia jujur dia, manis dibilang manis, kagak dibilang kagak. Iya. Gratis dibilang gratis. Dia pengen masuk. Nih Tommy sini lu sini lu. Tokonya depan Pasar Induk. Ya kan? Gede, Pasar Induk gede. Udah Adnan Durian, terkenal pokoknya. Adnan Durian, Ya. ya. 86 ya. 86. Enggak ada 8. Iya benar tuh. Kalau udah sana gua nggak ngeliat. Udah. Baru nyobain atu durian doang. Sebab gua nggak tahu Abu kan botas nih duitnya berapa, gua nggak tahu. Kalau ratusan juta mungkin bisa dibawa semobil aja ya. Tapi kita lihat nanti aja. Ini endorse. Nih, bayarannya nih. Nih bayarannya. Oh, endorse. Itu ampo khutbah. Cuman ada yang kurang. Itu kopinya kagak.